Ovvio che poi non. Guardate dove va a finire. Eia.